Tá muid caiintin seo ar an iris is foiide bunithe. So seo Gaeilge an daoine scríb Gaeilge den chéad ar beidir le 200 bliain mar ceart. Tá minoltas le fáil is sreith a bhí an 1967 faoi canúintí na Gaeilge, so tá ardwatha an Gaeilge ó méich, Gaeilge na mé agus Gaeilge gire. So gender ceilearú agus comarú ar ócaidí móra síl na Gaeilge agus ar imachtaí stairúla, tá agran an seo a dhéanann ceilearú ar 1400 bliain ó Jimmy Neo colm ceile ó gire go heileán í. Alta lemamach leithreach dúsa ó 1984 ná an síl an ihir fel farste le Seán McCurry. Agus léironn an talt seo na difriachtaí agus na cosalaachtaí idir an síl mar a bhí agus mar atá anois. Mar hampla na Saidirí agus na Jeeps ach an bachtanas atá an go fói. Curfar tréanail ar fáil dit sa dóid go dtí leacail am de chuid taide ar an dóid is éfach túla agus tuairimid grúpaí daoine le chéile sa dóid go méid gré hóisialta leis an opair seo. Tá muid géirí orsa chuidí linn go ag tocailt sa Cartlan iontach seo. Tá muid cuirí daoine de gach is as fud fáil chuig olaí a bheith páirteach. Tá Stair faoi Cheilt sa Cartlan seo, agus seo déis agatsa chuidí linn an Stair sin a thuirt sean solis, agus scíal na níl a chuig olaí a intint.